yes, no, maybe. I don't know. Can you repeat the question? You're not the boss of me now. You're not the boss of me now. You're not the boss of me now, and you're not so big. You're not the boss of me now. You're not the boss of me now. You're not the boss of me now, and you're not so big. Life is unfair. Hola, ¿qué tal amigos? Sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. Hoy les estaré enseñando el bike check de mi bici. Bueno amigos, comenzamos. Aquí está mi bici. Miren, como podrán ver, es de color morado con piezas plateadas o cromo. Mi bici se compone con el cuadro que es Subrosa Letum. Mi asiento es un combo, no es asiento pivotal, es combo igual de la marca Subrosa. Mi poste es un Subrosa también. Bueno, de hecho la mayoría de las piezas son Subrosa. El manubrio también es Subrosa. La tijera, me gusta su acabado, ya que es igual Subrosa de tapón. Me fascina mucho cómo tiene el acabado en pico. Me gusta mucho cómo es la tijera. ¿Qué más les puedo decir? Mis cranks son 175 milímetros, son Samox. Mis pedales también son Rand. Aquí como podrán ver, las llantas es una y una. La delantera es una HTR, la trasera es una, me parece que Gorilla o algo así. Mis dos masas, mi masa trasera es Rand de cassette. La delantera igual es Rand de eje perforado de Birlo. Mis dos aros son al parecer Alex Rims de doble capa. Esto de doble capa nos ayuda a que tenga más refuerzo, por así decirlo, ¿no? Miren amigos, para mostrárselos más a detalle, miren. Mi tijera es una Subrosa 2006, poste Subrosa, el bars es 4 piezas Subrosa, de hecho aquí viene el logo, Subrosa. Los puños son unos oil grips, como pueden ver no están ni maltratados, dañados o cualquier cosa, salen perfectos. Por la parte de enfrente se puede ver el logo de Subrosa, que es miren. De headset tengo una tapa Xolo, BG Bags, los valeros igual son BG Xolo, muy buenos. La tijera Subrosa. Mis rines de doble capa, llantas HTR. Esta masa en específico trae guardia, lo que es muy esencial para estas bicis, ya para que no se llegue a maltratar la masa. A ver si se ve el logo. Miren, ahí se ve, alcanza a ver el logo de Rand, una marca muy buena. Esto viene siendo mi bici. Por el otro lado les puedo mostrar mi plato, mi sprock. Es Subrosa igual. Mis cranks que son Samox, pedales Rand, como se los había dicho. Mi guardia es una Subrosa, cranks, Samox 175 milímetros. Mi cadena es de medio eslabón Odyssey. Mi ring es doble pared Alex Rims. Llanta HTR. Mi cassette masa. Les voy a enseñar por qué es cassette. El cassette es porque va tronando, se va trabando. Ese sonido es por el que se caracteriza y se le dice cassette.
Bueno amigos, eso fue todo por el video de hoy. Espero les haya gustado el bike check de mi bici. Nos vemos hasta la próxima en un nuevo video.